Lungdam hang e le guai. Tuni takin ah hih Zosun Ni channel panin ah leitung thupiang pawlkhat gento leuleu ding hi hang. Zan ni-in ah hih channel min pen Zosun Ni ci-a kong na phuakto hi in ah, tua masiah i video te na ngai leu cin, Tahan AI ci-a ka gen hun om lo ding ahi ve. Tua channel masa zaw ong lem loh cianga backup channel dinga tua kong patto hi. Tahan AI ci-a ka phuah hanga a min pen ka deih bang vet lo. Tua cianga a min pulak lo in ah hih channel ci-a kong gen ziauziau hi. Tun bel a lem le Zosun Ni pen laih nawn lo ding. Tua hanga hih Zosun Ni channel panin ong muak ing ci-in ah ong gen hi ngei. Lungdam ei guai. Zan ni-in ah Malaysia panin ah Super Thanks ong pia Dal Lai Than in ah Malaysia ringgit 6 itna letsong ong khak ahih manin ah lungdam mahmah ing. Tua ciangin ah Sawm Lian Nau Lak in zong zan ni-in ah Malaysia panin ah Malaysia ringgit 6 Super Thanks in ah itna letsong ong khak ahih manin ah Sawm Lian Nau Lak tungah zong lungdam mahmah ing ci-in ah a masa in ah lungdamna ong pulak ing. Tuni taka i gen dinga kong tel thute pen ahih leh US te le Iran te Hormuz tui lampi ah na na kikap leuleu. Zan ni-a kilem ding gen, a zing ciang kikap, tua ciang kilem ding gen leuleu, tua ciang kikap, tua hi in bang ciang tawh khawl bawl ding kigen thei kei. Tua tawh kisai tawm gen ni. Tua ciangin ah May kha ni 6 ni panin ni 8 ni pen US te i State Secretary Marco Rubio Vatican ah na zin takpi hi in ah Donald Trump le Pope kikala om thubuai khempeuh vengsak ding tua lunggulhna tawh ong pai hi. Tua ciangin ah Sente kiangah US te palaite mi nga Donald Trump khualzinna lampi a siangsak dingin ci ni. A madawkte zong tung khin ta in ah US te mi nga Sen gam ah na tung khin ta hi cih leh theihhuai pawlkhat tuni tak gen toh dingin ah ong ngaihsun ing. Kawlgam panin ahi zongin ah Malaysia, US, India, mun tuamtuam, leitung gam tuamtuam panin ah hih channel ong zuai khempeuh Zosun Ni channel panin ah vekpi in ah ong muak ing. A masa in ah US te State Secretary Marco Rubio Vatican ah ong zin in ah over the US's war with Iran. Pope tawh amau gel guak a tuam vilvel in ah minit 45 val thu kikum in ah kiho hi. Tua ciang Vatican a biakna makai miliante tawh kiho hun khempeuh le meeting a bawl khempeuh kigawm hi leh nai 2 val Vatican ah US te State Secretary Marco Rubio in hun ong la hi. Marco Rubio in US te tangin mate tua bawl maw a neu lellel hi a limai muh. Tua letsong thupi mahmah khat Pope na na pia in ah Pope in Marco Rubio tungah olive wood pen ci in ah olive bawl pen ci mai ne, olive kung tua kibawl, tua kilemna lam, kilemna lim lahna hi in ah tua tawh kisai Pope in Marco Rubio na na pia hi. Pope le Donald Trump bang hun lian pan buai ong kipan hiam cih leh a masa in ah humanitarian crisis a kici Gaza gam sunga mipite huhna Israel ten a khaktanna tawh kisai Donald Trump in awlmawh lo, Pope in awlmawh. Tua pan tawmcik khat Pope le Donald Trump ong lem lo. Tua ciang a nihna ah Donald Trump in Venezuela kap, RC gam ci mai ne. Tua ciang a tawp khakna Iran ong kap taktak ciangin ah Pope in ah "Blessed are the peacemaker" ci maw, leitung a kilemna piangsakte pen thupha ngah mi hi cih tua na na gen in ah Donald Trump tawh a thu ong kituak lo hi. April kha in ah Donald Trump in bang gen hiam cih leh, He's a man that doesn't think that we should be toying with a country that wants a nuclear weapon so they can blow up the world. I'm not a fan of Pope Leo. Pope pen, "I am not a fan of Pope Leo." Kei pen Pope Leo a thupi ngaihsut mi hi lo hing ci. Pope i ngaihsutna Iran te nuclear nei thei dingin, ni khat ni te tua nuclear ong lawn dingin, mi tampi si ding, tua pen Pope in a awi le awi ding a, kei Donald Trump in a awi lo hi ing ci in ah Donald Trump in gen hi. Tua ciang a sawt lo in ah Donald Trump in ah Topa Jesu milim dan mate AI tawh a bawl, amah Topa Jesu dan a kibawl in tua mi social media ong suaksak. Tua zong leitung bup a Christian tampi in ah gensiatna a piakna hi in. Tua pen Pope kiangah bang ci ding hia, na kampauna zong tua na na gamtatna na thum hiam ci a kigente, Donald Trump in thum peuhmah keng. Pope in ah Iran te tunga ka sepna tawh kisai ah kei lang a pa tinten ahih manin ah Pope pen thupi sa keng. Tua Iran te ka kapna tawh kisai ah the end result, a tawpna pen, a tawpna taktak pen Pope lungkim lo ding hi ci a Donald Trump in Pope tawmvei sung na na phin hi. No, I don't, because Pope Leo said things that are wrong. He was very much against what I'm doing with regard to Iran, and you cannot have a nuclear Iran. Pope Leo would not be happy with the end result. You have hundreds of millions of people dead. Ai hin US gam sunga kumpi milian tua Marco Rubio bang hileh amah Catholic ahi ve. Catholic pana khangkhia tawh ciang a sawt lo a, Mormon i cih mate, hi ei Kawlgam Christian te khawngin i deih vet loh ci mai nei Mormon upna. Tuate lama Marco Rubio tawlkhat sung tuate biakna na na zui. Tua ciang tu laitak mipi theihna ah Marco Rubio zong Catholic hi. Tua ciang US te i Vice President pa JD Vance, tua pen a khankhiatna Protestant ci nei maw, Christian hi in ah 2019 ciangin ah amah Catholic a ong pai. In Donald Trump i a khutnuai a zat penpen tegel zong Catholic hi in ah, a tua Pope tawh a na kinuai takteh US gam sunga Christian te zongin tua zahpi a Donald Trump pen lem na na sa lo. Tua hanga Marco Rubio ong sawl hi. Biakna lamin gen leng Donald Trump pen a neu lai in ah Presbyterian lam hi ding hi ci a kigen in, tua mihau ong suah khit teh White House khawng a tua dan pastor te khawng sam in thunget khopna khawng a neih hanga tu laitak Donald Trump pen biakna nei lo hi. Pawlpi cih a nei lo in, leitunga kumpi Donald Trump khawng bek mah zong hi mai thei. Tua hi kei leh hih a nuhpingia maw, art lama minthangte khawngin bel a minthan uh teh kei Christian ka hi cih gen ngam nawn lo mipi mai-ah. Tua gen le amau i fan te nusia dingin kuaman support nawn lo ding lau ahih cianga, kei Christian ka hi, kei tu music siam tampi om hi in. Donald Trump in zong Topa Jesu bel a thun um ding ahi ve. A White House khawng a zong pastor te khawng sama thu na gen ahi teh. Ahi zong kei tua pawlpi hing cih pawlpi nei lo, US te gen danin gen leng non-denominational Christian ci-in ah biakna nei, pawlpi nei lo a om Donald Trump hi. Tua ciang US te i sum le pai vai a makaipi pau Scott Bessent. I basically said that the message of the church, my message, the message of the gospel, blessed are the peacemakers. I do not look at my role as being political or politician. I don't want to get into a debate with him. I don't think that the message of the gospel is meant Bang na na gen hiam cih leh, kei gospel, kei nasep pen political hi. Leitung naingan lam ahi zongin ah politicians naingan a sem lam ka hi kei a, Donald Trump zong tawh bangmah ka kinial ding thu om lo hi, thu kinialna bangmah bawl kei ning ci-in gen, kei sep ding pen message of gospel, lungdamna thu gen ding bek hi a, leitungah kilemna piangsakte pen thupha ngah hi ci-in Pope in gen hi. Tua ciang Pope in a genna ah, enough of idolatry of self maw. Enough of the idolatry of self and money. Enough of the display of power. Enough of war. Kei a lian pen hing, kei a thupi pen hing ci a, kei cih milim biakna, tua pen khawlhuai ta hi. Idolatry of money, sum bek thupi hi, hauhna bek thupi hi ci a, sum hauhna milim biakna zong khawlhuai ta hi. Display of power, thahatna, lahkhiatna, tua milim biakna zong khawlhuai a, enough of war, gal tawh kisai milim biakna zong khawlhuai hi ci-in ah gen hi. Tua in leitung bup Christian te i makai pian khat a mi biakna dangte in hong ciaptehsak, Pope tawh buaina khempeuh a veng kik thei ding a Marco Rubio a paisak hi-in ah, major breakthrough a kici lian, zahza kilem siset mah hang ei cih lian bel om lo-in ah, ahi zong thusia om lo-in ah Marco Rubio khualzinna Vatican ah tua ciang theihhuai behlap in a gen hi hang. May kha ni 6 ni-in ah US te in ah Hormuz tui lampi pen tua dan amau i Project Freedom maw, Hormuz tui lampi hong dinga tembaw paisakte khawl phot ding, Iran te tawh one page peace proposal laimai khat sungah talian kilemna piang petmah ta ding hi cia US te na gen inah, ahi zong May kha ni 7 ni inah US te le Iran te Hormuz tui lampi ah na na kikap leuleu hi. Tuni thu i gen laitak May kha ni 8 ni ahi hanga ei a sang amau a pen nai sun lang siset bang maw zekai aih cianga amau a dinga May kha ni 7 khawng hi pan ci ni. Tua hin May kha ni 7 nin na na kikap inah US te i destroyer tembaw thum tua pen Iran te na kap inah drone te tua i zong missile te tua i zong tua ciang tua tuipi tungah a manlang mahmah tai zeza tembaw no te tawh Iran te na na kap inah hih mun pen ko i sovereignty, ko i gam thuneihna hi, ko i gam thuneihna sungah US te i destroyer te pai kul lo hi cih limlahna tua kap hin US ten Iran te i missile teng kapkhia, drone teng kapkhia, Iran te i missile lotna a mun zong kap peh lai hi cin kigen hi. US te lam pan a genna ah US te i tembaw te i zong US galkap te i zong a sia liam kuamah om lo cin gen. US ten a genna ah Iran lamte pen nakpi inah liam hi. Tembaw te zong tui sungah tumsuk a tua ei hong kapna mun mate missile a lotna phualte zong tampi tak kisia hi cinah US ten gen hi. May kha ni 7 ninah Iran te inah Persian Gulf Strait Authority a kici Persian Gulf sunga thuneihna tawh kisai maw authority tua thukhun thak khat ong bawl leuleu inah obey or death, Iran te i thukhun zui ding maw tua hi kei le si zaw ding na deih tel un cinah a thu in maw amau gen dan leitung bup zakah ong tangko khia hi. Tembaw khat peuhpeuh na pai nop uh leh Iran te tungah ong gen phot ding. Tua ciang Iran ten phalna ong piak leh tembaw pai theihna nga sum ong kingen zah pia ding. Tua na piak khit cianginah Iran IRGC te i ong genna lampi lian zui ding. Cihnopna tua tuimai tang i a zaina pen tai 21 in gamla mahmah hi ve. Thau mawkmawk khong tawh tai 21 kikap thei lo. Thau a kizang ziauziaute cipak mai ni. Tuate pen pi 300 tua i kei le pi 500 khong a tang le tang mahmah bek. Pi 1000 a tang ding pen thau om pha lo ci ni haksa maw. Tai 1 i cih pen pi 5000 hi pan lai. Tua tui lampi a zaina pen tai 21 hi in. Oman te i gamgi nek bangin pai hi le Iran ten haksa sa veve. Tua i cianga Iran te in zui un kong cihna mun lian uh zui ding. Tua dana na na gen inah tua pen Donald Trump i tui lampi hong ding cih tawh kisai a Iran te tunga pressure a piakna pen Iran ten ka awlmawh kei uh hi. Limlahna hong zat hi inah pressure le Donald Trump i peace talk pen ko a niamzaw danin mate mangpah tuan kei nung ko zong level lekna nei lai ung ci Iran ten ong lakkhia hi. Tua cianginah tax sovereignty cinah hih Persian Gulf le Iran te i gamgi a tuipi pen ko a hinah midang tawh kisai lo hi ci ahi zong economic leverage cinah sum le pai bawlna lamah Iran te i sumlut a hoih theih nang tua sepzia tawh ong semto hi cinah US te le Iran te thu a gen hiang. Donald Trump in bel gal kizom hi bel ci lian lo inah Pakistan te i ong makaihna gal kilemna mah a kizom suak lai hi cin gen a. Tua May kha ni 8 ni zan khawng tua i kei le tua May kha ni 8 ni khawng in mate bangzah ciang kikap thuk dinga bangci ding cih kigen thei lo. Kilemna pen piang ding maw piang lo ding cih zong kuaman a gen thei lo dinmun om hi. Donald Trump in la a tungsiah pana kilemna gen nuam zong la ciah nuam ci mai ni. Iran te in la Donald Trump i cih bangbang mang ding cih tawh kilemna ut tuan lo. Tua dan kingkianga om hi in hih Hormuz tui lampi zong bang hun ciang vai ong siang ding hiam cih a gen khol zo ding mi haksa hi. Thau a gin lian le van man khang, thau a kiam a gin kei lian le van man kiam. Tua danin a om hi cinah US te le Iran thu a gen hiang. Tua cianginah May kha kipatinah Sen gamah US te i palaite mi nga khual na na zin uh inah Donald Trump i May kha 14, 15 Sen gam a zin nang tawh kisai ah lampi a siangsak dinga a paikhol ahi hi. In Taiwan vai zong kikum dingin a paikhol uh hi inah, Sente i sumbawlna tawh kisai a makaipipa Li Xiang ahi zongin, gamdang tawh kisai makaipipa Wang Yi ahi zongin, tuaten kimuhpih uh hi. Sen gam Shanghai le Beijing ah pai inah, a diakdiak a kihona uh pen trade ties maw, sumbawlna lamah decouple, kikhenvel ding hi lo inah, sumbawlna lamah kizom ding. Ahi zongin de-risk, launa pen khiam ding. Tua pen Donald Trump hun pan kipan a zat to inah, tua mah US lamten gen. Tua ciang inah business deal ci inah, sumbawlna tawh kisai kipawlkhawmna tampi letmat thuh zawh nang le Middle East lama buaina, Iran galbuaina khempeuh koici vengsak ding le Hormuz tui lampi a kihon kik ding vai kigen uh hi. I very much appreciate the points you just made, the importance of mutual respect, of peaceful cooperation, of stability. We seek the same outcomes. US ten a genna ah Sente zong no, leitung a superpower khat hi a, tua dana Iran te i lifeline maw, nuntakna nakpi khat note Hormuz tui lampi a kihon kik nang Senten gen un. Hormuz tui lampi tawna ong pai meitui tawh no Sente a nungta na hi uh teh, ci a US ten a sawl zel ahi hi. Ahi zong Senten US te cih dan lian a Iran te khong pressure pia in, na sumbawlna hong khaktanpih nun, Hormuz tui lampi na hong un la, thau na khiat kei uh le tua dan cih dan a Iran te tung peuhmah pressure pia lo. Zan ni zan hal teng mahmah in zong Iran te i gamdang tawh kisai thuvaihawmpipa Sen gam na na zin khin ta. Tua hin Sente na genna ah Middle East ahi zong, Asia ahi zong koi khat peuhpeuh ah ko i thubul let pen ci, gam khat peuhpeuh in gamgi ding a kiciangtanna sungah thau lawn lo ding, mi gam do lo ding, tua pen ko i bul let hi inah, leitung i thukhunte letkip ding kisam hi ci-in gen hi. Tua ciang Taiwan red lines maw, Taiwan vai tawh kisai zong Donald Trump le Xi Jinping pen a lo thei lua kiho ding a, kikup ding agenda te sung a lianpi in a kikoihna zong tua palai nga ong paina sungah na na gen khin ta uh hi. Tua hin bang ciang ong suak ding kigen thei kei. Trump in lah tua Sen kumpipa kiang a zin ma a Iran vai pen a veng siang lian ding deih. Iran in lah, ahi zong a lah Iran le US pen na na buai zeuhzeuh veve lai. In Senten lah Iran tungah pressure pia tuan lo. Tua bang tenga om neunau hi in, koi ciang ong tung ding kuaman gen khol thei lo hi. A khualzinna ong cancel kik tam maw cin zong kingaihsun hi. Trump in maw, ahi zong tua dana palaite paisak, Scott Bessent te khong, Rubio te khong zong tawh kiho khin ahih teh cancel kei in teh cin bel ki-um zaw inah, cancel kik phial le zong mailam hun appointment khat, hun khat a seh kik ding pen tua sang haksa zaw ding hi cinah a ngaihsun pawlkhat om hi. In tua dana a Xi Jinping lianin a kimuhpih lo hang Wang Yi te, Li Qiang te, tua ciang US te lam pana Trump lian ahih lo hang JD Vance te, Marco Rubio te cih bel thu a nei mahmah uh hi inah, Trump tang mah a paute uh hi. In tua Kawlgama kikhelna khat zanin zong gen hang inah, Daw Aung San Suu Kyi pen April kha ni 30 ni a amah thong a kikhumna pana a inn ah kiciahsak ahi ve. Tua pen a kigen kik teh koi dana ang piang hi ding hiam ci a ki-upmawh teh, tua Sente i gamdang tawh kisai thuvaihawmpipa Wang Yi pen April kha 25 le 26 ni a Kawlgam ah ong zin ahi ve. 25 ni, 26 ni teng Kawlgam sunga makaite tawh zong, Min Aung Hlaing khawng tawh zong kimu inah Wang Yi tawh kiho uh. Wang Yi in bang gen hi ding hiam cih leh, Daw Aung San Suu Kyi pen bangbang leh tawmcik khat relief maw, noptuamna na pia un ci-a sawl hi ding hi ci-a kigen ahi ve. Bang hang hiam cih leh Sente i gamdang tawh kisai thugen theihna, thuneihna nei pan bang na gen hiam cih leh, 昂山素季女士是中国的老朋友，我们一直关心她。 Daw Aung San Suu Kyi pen Sente i lawm lui hi, i lawmnu hi ci ni maw, a kilawm tate hi hang ci-a, tua Wang Yi khual a zinna tawh kisai ah gamdang tawh kisai thugen theihna nei pan na na gen. Tua hi ciangah tua i lawm khat pen thong sungah om pen tawmcik khat relief pia un ci-a Wang Yi in gen hi ding hi ci-a kingaihsun inah, 2526 teng a Naypyidaw hong zin pen 30 ni ciangin ah Daw Aung San Suu Kyi in ah thong a omna panin ah inn ah kituah tua in ah noptuamna ngah hi ci-in kigen hi. In tua ciang tua Huang Ji Kawlgam hong zin bel ahih leh Kawlgamte i President kician nei lo a om zawh kum 5 bang a pha mate, tua President thakpa muak le kilawmtatna bawl dinga hong pai hi ding hi ci-in zong kingaihsun in ah, tua ciangin ah gas, oil and gas maw, meitui le gas ading kipawlkhawmna tampi le electricity, mei bawlkhawmna tawh kisai a zong kam kihona tampi nei ding hi ci-in ah kigen hi. Tua ciangin ah hih Ukraine lamte gen pak lehang, Ukraine te le Russia te gal kidona sungah amau pen drone and drones ci ahi ve, drone le drone kidona nasia mahmah in ah Ukraine te drone zat tampi pen Sen gam pan kila hi. Russia te drone zat a tampi pen ei theihna ciangah hun a hoih lai ci nei maw, Iran te tawh a bawlkhop uh in ah Russia le Sen ten bangzah bawlkhawm ding cih bel kigen thei lo. Sen ten bel ko Russia te galvan tawh huh lo a ci hi. Ukraine te i drone tampi pen Sen gam pan a pai, leitung bup a drone kizang khempeuh phial Sen gam pan a tamzaw kibawl i theihsa ci ni maw. US gam sunga drone te khempeuh phial zong Sen te kiang vive pan a pai ahi ve a tamzaw. Tua hin tua Ukraine te drone tawh kisai Sen te kiang pana drone khat a lak uh teh, tua dan lian a Ukraine ten a zang cih zong bel hi lo in ah, phel in ah amau i pilna tawh gawm ven gal a dinga zang tua dan hin. Tunai cianga Ukraine ten bang ngaihsun hiam cih leh Taiwan te tung bekbek pan drone lak ding Ukraine ten khentatna na na nei pian ta uh hi. Ukraine gam sunga drone a bawl company bekbek 100 val om ta. Drone a bawl ngiat company maw, 100 val om ta in ah, nek le dawn haksat man, sum le pai haksat man a Ukraine ten drone a kibawl hi lo in ah, ko i nuntakna ka kep nang uh a bawl loh phamawh ahih man ci-in ah gal tawh kisai drone bawl pen, Ukraine pen leitung a khangto mahmah khat hong suak hi. Mailam gal kidona hun a Ukraine pen lauhuai ding hi ci-a kingaihsun in, US te le Iran te hong kikap takteh Middle East nangawn a US ten Ukraine te kiangah huhna ngen dinmun om hi. In tua drone te zongin ah a tamzaw Sen gam pana tua drone parts maw, drone i themning te zong, drone bawl theihna kisam van tampi Sen pana lak hin, tun Taiwan pan lak dingin gen a, Taiwan te i tua dan drone tawh kisai a sumbawlna uh pen 2025 kum bang hi leh nidang sangin a zah 40 in khang hi ci. Poland te le hih Czech te khawngin Taiwan pana lak cih taka la hin. Taiwan te i drone pilna zong hoih, technology zong hoih, chip zong hoih. Tua hin leitung gal tawh kisai danin a huampi in en lehang, nitum gamte, Ukraine te khawngin drone pen Sen, Taiwan tua lam a bulphuh mahmah uh. Tua ciang Korea te khawng hi leh tembaw bawlna lamah Sen zom a Korea cihte pawl a that hong suak maw. Tua ka gen nopna ah Taiwan le Sen te bang pum khat lianin hong kigawm kik thei hi mawk leh chip bawlna lamah leitung i za 70 kim Taiwan pan kibawl. Drone lamah zong pil hin. US te a dinga pen baih nawn lo mai thei, Taiwan le Sen pum khat hong suak leh. Taiwan pen tua Donald Trump le Xi Jinping kihona bang ciang hong suak ding cih, Taiwan lamah Trump hong pa suak ding hiam? Tua a theih nop huai penpen hong suak ding. Leitung bup a ko super power hi ung, ko a gol pen hi ung, a hat pen hi ung cih nih a kimuh nang hin. A thu hong kilem theih leh leitung i sumbawl zia pen a hoih lo sung pan tawmcik khat hong kol ding a, a thu hong hoih kei a, nang na ngap le kei ngap tua dan lama kidemna lama hong pai le pen Taiwan vai a zong meikuang kipan thei a, Taiwan vai hong buai ngeingei nak le Russia Ukraine gal kido bang lo ding, US le Iran gal kido bang lo ding, US le Venezuela kikap bang lo ding a, leitung a thakhat a kialpi zong a tung ziau thei dinmun hi ci-in ah, tuni a gen hi hang. Tua ciang France te maw, France te i gal tembawpite bel tu laitak Middle East lamah a pai hi-in ah, Egypt te i gam ci ni, Suez Canal, Kawlpau in ah Suez tumiang kici in ah, tua nai-ah France te i gal tembawte tung ta hi. France te bek hi lo in ah France te le UK te kipawl in ah leitung gam tuamtuam panin ah galkap ahi zong mate thu le la tawh pawlpih gam 50 kim na na pha hi. Middle East a pai dingin gen in ah tua Hormuz tui lampi a kihon nang vai zong pressure maw, PR pe dingin a pai hi cin kigen hi. Hormuz tui lampi nai a bel amau i geldan hong bat leh tu kal sungin tung zo ding hi cin kilamen hi. Tua le France te le UK te in Donald Trump i Hormuz tui lampi thatang tawh hon ding khawng tha pe het lo ci leng a bang hang galte baw paisak ai tam, Iran te a do nuam ai tam cin a ngaihsutna om kha ding a. A multinational mission to protect freedom of navigation as soon as conditions allow. This will be strictly peaceful and defensive as a mission to reassure commercial shipping and support mine clearance. UK te i PM pan a tangko khiatna ah tua galte bawte kipaisak pen peaceful maw, galdo ding hi peuhmah lo, kilemna a om theih nanga kipaisak hi zaw hi. Maite a siangsak ding lian bek gelna tawh kipaisak hi cin gen hi. Ahi zong deih loh pen Iran te bangin na na kap masa cih khawngin na na hih le bel France te, UK te le Iran te zong buaina piang thei. Ahi zong tua thu i gen laitak lian bel UK te le France ten Iran a dosak dinga pai hi lo amau genna ah. Tua ciang Iran te zongin kap lian nai lo. Tua ciang Hormuz tui lampi zong tung nai lo hi. Ahi zongin ah galte bawte bel, NATO te galte bawte ci ni, Middle East lam a tu laitak pawlkhat a pai laitak hi cin ah leitung thupiang tuamtuam le theihhuai pawlkhat a gen hi hang. Leitung i cih pen mailam bang piang ding kuaman gen thei lo. In tua Pope Leo khawng le Donald Trump khawng kitawng cih zong, Donald Trump zong tawmkhat nidang a US President te bang nawn lo. Amah pen kei bek cih lungsim a nei. US te bek a thahat, US te bek a pil cih lungsim tawng pai zong lah ahih le zong hi lel ding ci ni. Ahi zong a lungsim puak dan pen tawmcik zong a neu lo pawl hi. Sen kumpi Xi Jinping ci leng zong tua bang lian phial mah hi. Putin ci leng zong tua bang lian phial mah. India Modi ci leng zong tua bang lian phial mah. Japan te i PM nu Takaichi ci leng zong tua bang lian phial mah. In leitungah mailam hun ciang tua bangin biakna suahtakna om ding hiam kuaman gen thei lo. Mailam hun ah mate tua banga globalization cin minam ahi zong pau ahi zong kideidan lo a nuntak hithiat a kizom suak thei ding hiam zong kuaman gen thei lo. India gam bang gen le hang leitungah democracy gam a gol penpen ahi ve. Ahi zong Modi in kum 10 val bang hong makaih to takteh Modi pen nationalist ahi lian loh hanga amah pen biakna a nak thupisak mahmah, Hindu biakna a bullet hi citciat. Gentehna in Xi Jinping bang hileh minam bulphuh ci ni, Donald Trump bang hileh American bulphuh, Modi bang hileh aman India mi tua lian sanga mai uh bulphuh pen Hindu biakna nasia taka bulphuh in Modi hong khantoh teh bangte hong piang hiam cih leh India gam sungah Hindu pana Christian biakna na pial leh Hindu biakna um kim lai, lungdamna thu hong kigen dingin Christian biakna na kikhel nop leh kithat thei. Tua zah dong thukhun sungah kiguang. India gam sungah Mizoram state cih khawng, Manipur state, tua dan state tampi om ci au ne. Tuate sungah Hindu biakna pana Christian biakna na pial leh kithah lup theihna, tua tawh thukhen theihna pen state tampi a kikoih khin ta. Democracy gam i ven singbul suangbul a bia nuamten bia lel thei lo ding maw cih i ngaihsutna sawm ding ahi ve. Suak taktak biak theihna, biakna kikhaktanna pen Sen gam khawng hi, Iran khawng hi cih khawng a ngaihsun kha ding hi ve. A democracy gamte ah zong a constitution sungah, tua ahih kei leh law sungah, thukhun sungah kiguang peuh le suahtakna om nawn lo. India zong vaisah mahmah. Tun Donald Trump in pen nasia taka Christian biakna Lai Siangtho khawng US gamah hong hanciampih kik ci ni. Ahi zong amau teng lian en le hang JD Vance le Rubio cih loh pawlkhat pen biakna nei lo khawng na na om maw? Tua hin Barack Obama tawmvei hong kahtoh bek zong pen US gamah Christian upna pen thakhat a mial zo phial ahi ve. Tua i gen ciang bel Barack Obama hang a mial hi cih pah ding bel hi lo. Tua gam mite in Christian biakna pen na na cimtak uh tampi a ut bang vua human right tawh na om. Tua ciah a kumpi khat in tua a human right lam a tawm khat pawl bawl ziau le pen biakna pen mial zo khom. Tuan Trump hun khit ciang a kumpite zong in Trump i taklam a deihtak a paipih zah ma veilawngte in hong ngah leh veilawngte i thupom ziat khauh taka hong paipih thei uh thu hi in. Leitung a democracy gam hi ta leh, communist gam hi ta leh, biakna tawh kisai zong mailam a suahtakna tua zah in a om ding hiam kigen thei lo. Tua dan a balance thei thei ding a, US ten Iran a kap pen man lo hi, leitung thukhun tawh kituak lo hi. Venezuela kap pen leitung thukhun tawh kituak lo hi, cih khawng a i gen bek hi in. A biakna ultungsak pawl a gen hi leng, US ten Iran a kap pen a biakna lam view pan gen le hang kap ding mah zong hi lel lai ve. ISIS a kici migilo ten Christian te na na that zel. Christian bek hi lo, Islam biakna ahi lo peuhpeuh zong na huat bawl na mudah uh. Tua ISIS te thahatna koi om? Iran te tungah om hi lel la. Tua in a biakna thupom zia pan en le hang bel Trump in zong a sep ding mah hi kici. A zong a hoih lo lam pan a la le hang Trump in tua dan a kap mawk ahih ciang a, amah om nawn kei le ISIS ten Christian a muhdahna pen view sang khangto ding cih dan hi in. Leitung ah hih thuman hi, hih a khial hi cih lian theih ding zong om lo a, mailam bang piang ding kigen thei lo ahih manin ah i om omna ciat ah nisim in ah Pasian nambat khat a koih a, upna ah dingkip a, nisim in ah i mainawt ding thupi hi ci-in ah news tuamtuam i gen kawm in ah tuni hih mun panin a kihanthawn hi hang. Tuni tak tua ciang gen ni in ah, lungdam ei guai. No i muhdan ngaihsut dan comment ah hong gen nuamten hong gen un la, mai-a video ah cidam in ah a kimu kik ding hi hang.